Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ana kuti ife sitikuthandizani. Tingokuthandizani kokulemberani kalata kuti mungolandira mankhwala. Koma za polisi kumbali yathu mmeneko sititengapo kanthu. Anthu ochuluka akukhala mwamantha ndi akuba komanso ambanda mboma la Mangochi pamene police unit yomwe iwo anayiwononga ili chitsekereni mpaka lero. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Ndi udindo wa nzika iliyonse kusamala kapena kuteteza zinthu zomwe boma limatipatsa public infrastructure monga sukulu, milatho, zipatala, polisi ndi zina zambiri kamba kuti zimaperekedwa kuti zithandize anthu. Lero Times Investigation ili mboma la Mangochi komwe tikulondola nkhani ya zotsatira zakuipa kuononga zinthu, vandalism of public infrastructure. Pofuna kuti muitsate bwino nkhaniyi, tiyeni tibwerere pang'ono mbuyo. Sabata ya mbuyo mwake munthu wakabaza adapezeka ataphedwa ndi anthu omwe adamutenga kuti awanyamule pa njinga yake. Panali pa 17 March 2025 pamene anthu okhala mozungulira Katema Trading Center anamva kuti anthu awiri omwe amaganiziridwa kuti adapha wakabazayo agwidwa. Anthuwa analunjika ku polisi ya Katema ndi kuyamba kukakamiza apolisi kuti awatulutsira anthu oganiziridwawo ndi cholinga chokuti athane nawo. Koma apolisi adawauza anthuwa kuti pa nthawiyo panalibe yemwe anali atagwidwa pokhudzidwa ndi nkhaniyi. Pokwiya ndi yankho la apolisi, anthuwa anayamba kuphwanya zinthu ndipo polisi yonse adayitentha kuphatikiza nyumba zitatu za apolisi omwe amakhala pamalopo komanso kuononga galimoto la apolisi lomwe linabwera kuchokera ku polisi yayikulu ya Mangochi. Zitafika povuta, apolisi adaganiza zotseka malowa. Zomwe anachita anthuwa ndi kupanda nzeru chifukwa ngakhale adali ndi zifukwa zawo kunali kosayenera kuononga polisi yomwe ndi yawo yomwe. Tikunena pano anthuwa akuvutika kukhala mwamantha kamba kazochita zawo. Ndine Margaret James nimakhala muntiramanja mwakumba umu. Eya vuto limene achitika umene kozana kunabwera anyamata atamwamo wa 11 koloko ya usiku. Anasegulira mai yanga ndikuamenyanso agogo ena ndiye nkhani titaifufuza mapezeka kuti anyamata ena ndi akwachikwayi kwayitana tiye ndiyankhuleni nkhani yakuti abasi tizipita kuti ku polisi sinanga makolo wavulala kwambiri fwe kumeneko ndikupha munthu sungamulowere mpaka 11 koloko ya usiku nyumba. Tanyamuka zulo ulendo polisi kuti kuchilipa. Titakafika uchilipa ane kuti ife sitikuthandizani. Tingokuthandizani kokulemberani kalata kuti mungolandira mankhwala. Koma za polisi kumbali yathu mmeneko sititengapo kanthu, sitenga gawo lina lililonse. Fena kuti munayiwononga nokha polisi kusonyeza kuti inu mavuto amene muli nawo muzithana nawokha. Ndengati mukufuna chithandizo nyamukani muzipita kuti ku Mangochi apo kapena bi kwa Chimwala. Ndiye makolo aja tinabwera nawo kukhala pasi kuitanizana ndi mafumu so kuti nkhanija tangokhala kusowa kotani kodi kuti walo tipita ku Mangochi tiwoche transport sakati angaso chimozimozi tipita kwa Chimwala akatithandiza. Ndiye nkhani apa tangoivindikira mumphika kusowa kotani kolowera nako ndi apa panakhanga tindapezerapo mwayi kuti nditani ndifotokoze nane ndi mmene zilili kwathu kuntendere kulibe. Abwera polisi ndithu fodela lino lakula mavuto akuchulukira chichokera ndi polisi yakwa Katema mavuto kuno sakutha akupitirira chabwino amalakwisa polisi ndi njira ine koma kwakulu amathandiza. Anthu amene anaphwanyawo mungalangize zota? Anthu anaphwanyawo anaonongera ufulu anzawo analakwisa ngati analakwira yo pakanakhala kukhala pasi ndi ukambirana koma ukaphwanya polisi yoti ikuthandiza dera lalikulu pamene anakhanga taononga ufulu anthu ena apa dera lathu lonse lino. Ineyo ndi Junior Sanudi. Kuno konde kuntimabe.
ngati ifeyo kunoko kwathu kuno kuntimabe tinadandaula kwambiri posatengera kuti kodi apolisi anapanga chani. Of course anthu anawocha manyumba kutani kuthamangisa polisi koma naona kuti chanzeru panalibe choti angathamangisa polisi fukuti ifeyo kunoko kuntimabe uno timadalira kati mapolisi. Kunoko tindi mavuto ochuluka kwambiri chifukwa kunoko angakhala polisi amene adathamangisidwa pa kati mapolisi kunonso anali ndi gulu lawo ngati anyamata mwaena mwayo ndi ineyo ndimagwira nawo ntchito limodzi ngati wa polisi komanso munali anthu ena munali machamani ndiyeno timati tikagwira munthu kuno wakuba timapitisa station yathu inali ngati imene ichayi ndiye chifukwa chakugumulidwa zimene zija munthu kunoko akalakwa tikumayenda mtundo utale kwambiri kuchilipa apo binde kuti kwa Chimwala. Ndiye munthu zimazati munthu yeyo waberedwa ulibe ndrama akubera ndiye wanjinga kumafuna ndrama kuti ngati transport ontenga mkaidi pano kamusiya kwa Kaongo kwa Chimwala. Ndiye tikumona ngati kuti limavuto ochiro kwambiri futa apa pati mangoyenda mwazizizi takafika panjinga katitira half liter tipeze takafika ku station koma pano pa munthu akakhoti wagwidwa kuti munthu wakuba tikumavutika kwambiri mayendedwe fukuti station yathu ya pakati mapolisi inagumulidwa moti pano timakhala dandaula chifukwa zoti chitetezo chochuluka chambiri pano palibe fukuti kulingati kuti kulibe polisi kulingati kuti munthu akama wakuba makhoti alibe mantha kuti ulotapanga chakuti fuwa polisi ili kutali. Then iso ndi transport iso ndovuta kuti untenge munthu wakuba uchi ukamusiye ku station ngati ka kumangochi kaya uje ne kwa Chimwala fuwa ndi mapiri. Zina anga ndi Dave Makawa dera la Chimwala te Chimwala govo tramanja kuno kwa Timabe Trading Center. Pano pa kuphwanyidwa kwa polisi zikutikhuza kwambiri ndipo zidatikhuzabe mpaka napano chifukwa chona zoti tinali ndi polisi pafupi koma amene polisi inaphwanya kuti achitika chipolo chophwanyidwa polisi pano paolo kukachitika mulandu kuti kwagwidwa ukuba kapena pali vuto linalake lofunikira chithandizo cha polisi zikumatitengera mtunda wautali kuti tikathe kupeza kufikira kumene kuli polisi ndi kuthandizidwa. Mwachisanzo tinali ndi polisi pompa pakatema koma panopa tikuyeneka kuti vuto likatipeza tipite kuchilipa kapena kwa Chimwala zimene zimatitengera mtunda wautali komanso nthawi yayitali tikuyenda kukafika kumalo kucha ndiye kuti tithandizidwe zimatitengera nthawi yochuluka kusiyana ndi mmene tinali pafupi pakatema zimatha kutitengera mwina kuno kukachitika vuto linake kungoyimba foni nthawi mwe apolisi amatha kufika ndikutithandiza kusolva vuto lija ndikutheka pamene kuchilipa ndikuti zifunika njira yayitali kwambiri ndikuti mayendedwe akhale pokwanira kapena kwa Chimwala mayendedwe akhale okwanira ngati apolisi akuyeneka abwere kuno akuyeneka kuti ifeti akozere mayendedwe afike kapena apolisi aja amatoza kuti tamva tikupezani tsiku lina lililonse zimene zimakhala zovuta mwachisanzo atakhala zoti mwina munthu wakhapidwa kapena munthu wavulazidwa kuti tilandire ripoti tikalembesa ripoti ku chipatala ku police statement kuti tipite ku chipatala zititengera nthawi yayitali mapitake mwina munthu jasokuluza moyo kapena kuti siya kumene pamene apapa zimakhala zinthu zosavuta. Langa ndipempha kuti boma komanso anthu mabungwe oti si aboma ngakhale aboma atithandizire kuti thandiza kuti tikhale ndi polisi kudera kwathu kuno mosavuta pafupi. Musa yasi imakhala kwa Chimwala tikuvutika kwambiri ifwa munthu akalakwa timatheka munthu chakuntenga kumpitisa omwe kuja samavulala amavulumuka zinthu zambiri koma padakali pano zikupeza kuti kungogwira munthu tikungomenya ngati mmene tikufunira. Pempho lathu ndiloti kwakati maike polisi unonso kuntimabe kukhale polisi. Munkhani yokhuza kuphwanyidwa kwa polisi yakatema yayika chiopsezo chachikulu kudera lathu lino la Timabe chifukwa pamene timakhala kuno kumapanga mabizinesi komanso kunkhani anthu okuba timadalira kwambiri polisi yapakatema imene osatha maminisi 50 timakhala titafika pa polisi kukathandizidwa koma pamene polisi ija anthu anaswa panopa tili pa chipinjo chachikulu chimene okuba akuba kugwira kupita kandi kuchilipa nthawi zina akutha kutibweza kuti yayi munaphwanya polisi tudera lanu bwererani sitikuthandizani munyamuka mwina taina kupita kuboma kumene nthawi zina tikumabwezedwanso kuti yayi bwererani chifukwa munaphwanya polisi. Choncho ife anthu akuntimabe kuno tili pa chiopsezo chachikulu neyo yathu ngakhale pa business kuti titha kulandira imfa mwazizizi kamene asikuberedwa katundu mwazizifa chakutalikira kwa polisi chifukwa chakuphwanya anthu polisi yakwakatema.
masiku apita mbuyo mwina papita mwezi umodzi pamene tinakhala upo ndi mafumu ndi magrupu kukambirana kuti akuluakulu mmene zilimo tikuyenera kukhala ndi polisi konkuno chifukwa chinthu chimodzi chimene tili kuno ku Mtimabiri kuli adimake ya boma kuli agriculture ya boma kuliso chipatala cha Mtimabiri cha boma koma zonsezo polisi ili patali ndiye kuti tili pa chiopsezo chachikulu chimene madokotala munthu akachitidwa ngozi amambweza kuti ukachite umbolo wa ku polisi pamene polisi tilibe ndiye ndikutalikira kwa polisi imeneyi ife timalakalaka kumene ndipo timakambirana kuti tikagwade tikapemphe chithandizo chathu chichochepera kwambiri chifukwa chophwanyidwa polisi ya Katema Zone panopo tikuvutika wani mudzi muno muli okuba ambiri tikuvutika nawo kuti tingathe kulowera nawo kuti 2 pamene pabwera magesiwa tikudziwa zosokonekera ndi zambiri nde ifeyo chidandaulo chimenecho tili nacho ngati kuli kothekera tikupempha kuti mwina mwake mukatithandize mavuto ngati amene ku Mtimabiri Zone kuti ifeyo panopo tikuvutika kwambiri mayendedwe anzathu akumapeza kuti mwina akupezeka ndi mavuto osiyanasiyana mwina mkuberedwa amene tikusowa kulowerera chimene chinachitika choti kunoko kuli nyamata amene amapanga zobandula za mchingazi andi iyeyo chama past 5 anatengedwa ndi munthu kuti akamusiye kumbali ya kuchironga andi mapeto ake kunapezeka kuti kunabwera uthenga usiku kuti iyeyo wamwalira waphedwa ndi anthu achifwamba mphekesera zimene zikuyenda chonchija zimene zinapangisa kuti ngati community inali ndikulingalira kwina kuti amene waphayo apolisi amugwira ndipo apolisi anafotokoza kuti sinagwire munthu ineyo amene ndikulankhulani inabwera pa polisi ndikulowa mkatimo kwaitana anthu kuyang'ana munalibe munthu ina lese ndipo siku limene anthu anabwera kummawa kwake ndikumene ndimamva kuti timu ya anthu ina apita kapanga demand kuti apolisi ndi ife tiye tipite tikamugwire munthu ife kumene akukhala tikukuziwa poti panali apolisi mmodzi amapempha kuti tadikira bwananga kuti abwere kuti pange madongoso gulu silinamve ndipo linayamba kuphwanya polisi ndipo kuchokera pamene popo chimpulikira ataphwanya polisi pamene apolisi amaitanisa apolisi akumangochi kuti awapange backup chifukwa kubwera kwa iwo kunayamba kukhala sono kuponyera na usi chifukwa cha usi community so ina abwera nkuyamba kuphwanya polisi apo polisi pamene inaphwanyika mpaka wafika siku la lero. ngati ifeso a ADC tinayitanisa magrupu athu ndipo tinali concerned ndi zinthu zimene zinachitika andikakhala zitachitika choncho tinagwirizana kuti ife ndi atiye athu tikuyenera kupita kwa OC akumangochi tikapase pepani pa zimene zachitika mova kuti anthu awowo anachoka mwachipongwe manyumba awo anawotchedwa komanso katundu awo anaonongeka tinachiona kuti ife ngatinso makolo tikuyenera kuti tikagwade tikapereke pepani kukagwada kuja tinapemphaso a OC kuwauza kuti aphwanyawo alipo komanso kuli anthu ena amene sanaphwanye amene akufunikira kuti akhale ndi chitetezo sitingakwanise kukhala dera lakuti kulibe chitetezo ndipo tizitinayankhula ndi atiye athu anatiyankha maona kuti koma sipano fika kuti ine ngakhale mtima wangawo kundipweteka ndi mmene mwachitira koma ndikuyankhanibe zitachitika choncho tinabwera kufika kumuzi kuno kunabwera apolisi aku area 30 kunabwera apolisi aku Zomba akuluakulu ndithu tinakhala nawo pa meeting tinakambirana ndipo ndi amene anabwera kuzaona manyumbawa amene awotchedwawa ndi amene tinagwirizana nawo kunena kuti nyumba imene amakhala OC iyo mkuiona pasogolo imene ikhoza kukhala office podikilira kuti polisi izamangidwe andi mawu amenewo anatifotokoza kuti titumiza anthu oyang'ana za plan kuti ayang'ane nyumba yapanga design ino akufotokoza zimene zikufunikira koma mukhoza nokha andi ife ngati community mafumu pamodzi ndi MP athu tinagwirizana kuti tipanga chotheka china chilichonse kukhoza nyumba ija komanso kupangisa kuti polisi ibwerere chokera pamenepo mpaka na lero kuoneka kuti kubwera a design anja sakubwera mpaka pano ndiye tikukhalabe kupanda polisi ineyo ndi malangizo makaso ku community yathu ino chifukwa kuti umoyo umene tinaonesawo sunali umoyo woyenerera tinakayenera kukhala ndi dialogue kukhala pasi kungokambirana pa zimene zasokonekera ndi kusolva mavuto maka muone akutiuza kuti polisi itha kubwera apolisi atha kubwera koma kumanga timangatoka zimene zikusonyeza kuti taononga chinthu chathu tazionongera chinthu chathu chifukwa tinangokhala ndi mkwiyo pomwe kuti tinakatha kukambirana komanso kudera kukhala popanda polisi sizikufunikira kwa amene wosokoneza yekha komanso ngakhala amene ali okhala mwamtendere amafuna chitetezo chichimpezepo
amene amasokoneza yesu akasokoneza amafuna kuti polisi imuthandize. Ndiye ine ndikulangiza azinzanga ena kuti tiyeni pamene tikukhala ndi vuto tikuyenera kuti tisatenjera zoyenerera ndikusova vuto lathulo ndikutha tinakapanga demand chabwino ngati ndi vuto ndi polisi kuti apolisi achoke nakakhala kuti apolisi wachoka koma manyumba tili nawo ndiye kuti tunakakhala palibe mavuto ochuluka. Ndiye ndikulangiza kuti tiyeni tiziupeza mtima komanso zikhala anthu odeka. Group Village Head Katema inapepesa kwa polisi pa zonse zomwe zidachitikazo ndipo akhala akupempha kuti polisi iyi ibwererenso. Times Investigation inafuna kuti imve mbali ya polisi ndipo tidalankhula ndiye mwana alofalitsa nkhani za polisi pa nthawiyo a Peter Kalaya. Ifeyo ngati apolisi mchitidwe umene umatikhudza kwambiri chifukwa zimabwezeretsa mbuyo quality ya ma service amene timapereka kwa anthu. Ifeyo cholinga chathu ngati apolisi potsatira mphamvu zimene malamulo anatipatsa ndonena kuti tizathandiza anthu koyenerera komano pamene anthu akutengeranso malamulo m'manja mwawo kukhala ngati iwo ndi apolisi ndi azigwiranso ntchito mopitirira muyezo kuononganso kuphwanyanso malamulo amene ife tikupanga enforce zimasokoneza kagwiridwe ntchito kathu ngati ife apolisi amene timatsatira malamulo. Mwachitsanzo kwina kulikonse kumene police unit yaonongedwa zimatanthauza kuti ife tibwerere mbuyo anthu aja adzambenso kumanga okha police unit tidzayambirenso wani pamene tinadutsapo kale. Dziko lino la Malawi ndi lalikulu kwambiri kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa konseko kuli madera ambiri amene akufuna polisi zayandikire. Ntchito yathu yowafikira ufupi ikukumana ndi ziphinjo tikubwererabe kuti tizipangira operate ma police station amene ali patali mwachitsanzo pa boma pokhapokha m'malo moti tikhalenso kumadera kumene kuli anthu amene timafuna tizapatsa chitetezo zimene dziko ngati dziko wina lese amafuna. Polisi ndi public infrastructure yofunika monga ikhaliranso misewu, milatho ndi zina. Zinthuzi zimamangidwa ndi ndalama za misonkho ya Malawi. Kuononga katundu osiyanasiyana kamba kosamvana kumabwezera mbuyo chitukuko ndipo kumapangitsa kuti anthu ena asathe kupeza thandizo loyenera. Mchitidwewu umabwezeranso mbuyo ntchito yofuna kukwaniritsa ndondomeko za chitukuko za bungwe la United Nations. Choncho lekani kuononga katundu. Mpaka pamene ndidzabwerenso ndi programu ina ya Times Investigation pano pakanema wa Times, dzina langa ndi Thomas Kachere. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.